Chehˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai ve chaw hui dawˇ hk'aˇ g'a cawˬ cawˇ ve maˇ k'oˆ, sheh k'ai awˬ hk'aˇ g'a cawˬ cawˇ maˇ heˆ k'o, sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh, Liꞈ hpu hk'aw maˍ ve awˬ lawn sheh k'ai hpawˇ sheh k'ai ve chaw hui htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn henˇ chehˇ ve teˇ maˬ. Chi aˉ nyi k'oˆ k'ai ve a ciˉ k'awꞈ g'awˆ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi maˬ k'awꞈ henˇ gaˇ ve. A nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui sheh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu le g'a hk'awꞈ g'a ve, G'uiˬsha kuˬ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve. Chi pa taw sheh k'ai ve chaw chi g'a te g'a cawˇ ve, g'a hpehꞈ cawˇ ve a shaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu k'oˆ a ve mehˍ. I jaˇ ve 1 Moˉseˍ 3, ka naˉ ehˉ 1 leh 13 hk'a gaˬ laˇ, 11 hk'a gaˬ laˇ, oˇ ceh g'aw kaꞈ lawꞈ jaˇ ve. Ceuˇ caˬ hk'aw sheh k'ai ve a shaꞈ tehꞈ gaˇ k'o le, yoˬ hpawˇ, a shaꞈ hpawˇ, yehˬ k'a hpawˇ, oˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha kuˬ ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw sheh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a jawˬ leh g'a shiˍ cawˇ ve, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha kuˬ leh tcuh laˇ ve laˇ chi g'a na g'a ve. Leh nyi a taꞈ sheˍ, sheh k'ai ve te ve awˬ hk'aˇ kanˉ htaꞈ ma le. Hk'a dehꞈ k'o, kanˉ nyi k'oˆ k'ai ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ hk'aw lo sheh k'ai ve lehˬ, ceuˇ caˬ yaˇ lehˬ sheh k'ai ve chaw kanˉ yoˬ. Chi pa taw ceuˇ caˬ caˉ daꞈ ve chi nyiˇ hpawˇ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Co ha hpawˇ bon maˍ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve, bon lawˬ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, uiˍ la mvuh la tuˬ, shiˍ daꞈ cehˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve chi co ha hpawˇ caˉ daꞈ ve yoˬ. Leh teˇ moˍ k'awꞈ caˉ daꞈ sheˍ ve teˇ geh g'a te ve sheh k'ai ve ceuˇ caˬ hk'aw lo awˬ shawˍ awˬ shawˍ hpawˇ, yehˬ hpawˇ, hpu shi mawˇ jeˬ a shaˉ hpawˇ, kanˉ hpawˇ awˬ hk'aw g'a dawˇ nyi ve, nyiˇ moˍ chi kanˉ teˇ geh g'a te ve mehˍ. Leh ngaˬ hui peuˬ taˉ ve awˬ leh hk'aw lo kanˉ te laˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve nyiˇ moˍ chi g'a pawˇ daꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ sheh k'ai ve saˍ laꞈ hui teˇ moˍ leh chi ngaˬ hui le pfuhˍ cawˇ hui laˇ, bon hkawˇ teˇ moˍ laˇ, awˬ shawˍ awˬ shawˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve kaˍ maˍ kaˍ teˇ geh g'a te leh, te nyi chehˇ ve kanˉ hk'aˇ chi i-oˬ ve, nyi a taꞈ sheˍ le. Kanˉ te laˇ k'o naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve, kanˉ te tuˬ oˇ teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le kanˉ oˇ ve a. Kanˉ oˇ ve tawˆ la k'o aˬ htoꞈ ma dawˇ law le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ ve k'o oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le leh dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ leh henˇ ve le. Chi hk'awꞈ pawˆ ngaˬ k'o shiˍ tuˬ sheh k'ai ve chaw awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ leh le, ceuˇ caˬ chi peuˬ taˉ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ shiˍ sheh k'ai g'a tuˬ, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ g'a, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a leh sheh k'ai hk'aˇ g'a ve chi cuˇ caˇ chehˇ ve chi nyi shehˆ nyi te ve maˇ lawꞈ taˍ. Chi pa taw g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ leh, chi hk'awꞈ pawˆ hk'a ceh g'aˇ k'o leuˉ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a caˇ henˇ k'ai ve chi dawˇ law kuiˬ chi hpehꞈ la tuˬ g'a cuˇ caˇ ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ nyi a taꞈ sheˍ, kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ k'o dawˇ law kuiˬ oˇ ve g'a cawˬ ve taˇ taˆ. Oˇ ve cawˬ laˇ k'o ngaˬ hui nyi yaꞈ shu sheh k'ai shehˍ hpaˇ, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ shawˍ awˬ shawˍ hpawˇ ve sheh k'ai shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, leuˉ leh k'o ceuˇ caˬ yaˇ kaꞈ g'a cuˇ puiˉ aꞈ dawˇ hk'aˇ ca ve chi a. Hk'aˬ hk'e te tuˬ chi g'a hawˍ g'a cehˇ daꞈ leh g'a k'oˆ daꞈ ve awˬ yanˇ g'a yuˬ ve mehˍ. Tcuh saiˉ maˇ lawꞈ awˬ yanˇ laiˉ pawˆ k'o, teˇ naꞈ kaꞈ awˬ lawn chi g'a k'oˆ te dawˇ hk'aˇ ca yuˬ ve laˇ leh, g'a cehˇ daꞈ ve chi g'a te ve dawˇ hk'aˇ g'a ca ve awˬ lawn chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ dawˇ hk'aˇ g'a ca ve. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la g'a le, hk'aˬ hk'e le, htaw chehˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui loˍ kuiˬ pehˇ jaˇ ve mehˍ. Teˇ hpawˇ pawˆ k'o ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ kaꞈ te yaˇ nehˬ awˬ g'aˇ piˇ leh yaˇ nehˬ Liꞈ hpu g'a henˇ tuˬ k'oˆ leh, yaˇ nehˬ awˬ g'aˇ piˇ leh chaw mawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ hk'e le te kaꞈ g'a te ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ nehˬ awˬ pon. Oˇ teˇ kaꞈ oˇ mehˆ pon loˍ anˇ ce aˉ shehˆ yaˇ nehˬ Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ laˇ ve, yaˇ nehˬ shehˆ g'aˇ e laˬ lawˇ ve, shehˆ g'aˇ, shehˆ g'aˇ uˉ a shuˍ le, oˇ Liꞈ hpu henˇ yaˇ, oˇ liꞈ hkawˇ ca shiˍ sheh k'ai tcuh laˇ ve, leh ngaˬ na piˇ ve nawˬ hui meh, aˬ htoꞈ ma te leh yaˇ nehˬ maˇ mawˬ. Ceuˇ caˬ sheh k'ai shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, oˇ ngaˬ hui hk'aˇ yaˇ nehˬ chi shehˆ chi hk'awꞈ maˇ heˆ k'o maˇ k'awꞈ la k'oˆ ve G'uiˬsha hk'aˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui cuˇ caˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e le. Yaˇ nehˬ laˬ tuˬ, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ pa taw yawˇ maˇ laˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ ca yehˇ chehˇ ve k'oˆ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ law. Teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o chaw haiˉ ca ha k'aˉ leh chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a taꞈ sheˍ teˇ pawˆ pawˆ chi hk'e g'a te ve yoˬ. Yaˇ nehˬ awˬ pon nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve, awˬ yaˇ hpehꞈ ve, yaˇ chi tawˇ yaw g'a tuˬ nyi, yaˇ yaw ve teˇ htehꞈ ceh g'a yaw piˇ kaꞈ g'a te puiˉ ve. Chi pa taw chi hk'e g'a tuˬ dawˇ hk'aˇ ca htaˇ nyi a taꞈ chi teˇ maˬ le ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Ceuˇ caˬ awˬ yanˇ kaꞈ loˍ ve, teˇ pawˆ k'o awˬ baˬ hpawˇ chaw kaꞈ g'a cuˇ ve dawˇ hk'aˇ g'a ca ve mehˍ chi. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve hk'aˬ hk'e le nyi le, chi sheh k'ai ve chaw leh chi ceuˇ caˬ awˬ yanˇ kaꞈ g'a cuˇ ve chi teˇ maˬ g'a tuˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui chi sheh k'ai shehˍ hpaˇ ceh tiˉ dawˇ hk'aˇ te leh sheh k'ai ve ceuˇ caˬ awˬ yanˇ nehˉ hk'a suh ceˇ kaꞈ maˇ ca g'aꞈ mi taˉ-oˬ ve chi paˉ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn cawˬ laˇ k'o ceuˇ caˬ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui sheh k'ai ve awˬ lawn chi g'a shiˍ leh, awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a k'oˆ piˇ leh, g'a cehˇ daꞈ htaˇ teˇ geh k'ai g'a ve mehˍ. Chi hk'e maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o dawˇ hk'aˇ ca htaˇ chi awˬ yanˇ kaꞈ g'a yuˬ leh bon kaꞈ g'a lawˬ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ k'o, laiˉ ceuˬ g'a ca ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi teˇ maˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui nyi nawˬ hui bon k'a liꞈ k'a ve maˇ k'oˆ, k'a muiˬ hkawˇ k'a maˇ k'oˆ, shinˉ nyi bon lawˬ maˇ k'oˆ, teˇ shiˉ le le awˬ peˍ awˬ yaˍ teˇ te cawˇ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o awˬ suhˉ tawˆ la tuˬ gu nyi cawˇ laˇ. Nyi dawˇ hk'aˇ g'a ca ve, yaˇ nehˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le, yaˇ miˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e mawˬ le, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e mawˬ le, chaw mawˇ yaˇ nehˬ hk'aˬ hk'e mawˬ daꞈ le. Kaˇ laˇ hkawˇ blend k'oˆ ve le, blending k'oˆ le, chi teˇ geh pawˇ daꞈ ve, chaw mawˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ chi hk'e te pawˇ leh hk'aˬ hk'e te vehꞈ tawˆ la cawˇ ve chi kaꞈ nehˉ kaꞈ dawˇ nyi puiˉ ve, chaw daꞈ la tuˬ awˬ pon. Hk'e ve nehˉ te ve awˬ yaˍ chi maˇ hawˍ taˍ ve kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve chi beuꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a pa cawˇ laˇ. Oˇ hk'e te laˇ g'a na daꞈ ve yehˬ dawˇ hk'aˇ g'a ca ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ chi pa taw g'a na daꞈ g'a cuˇ daꞈ leh awˬ yanˇ g'a yehˇ ve mehˍ chi hk'e te ve. Teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve taˇ chiˇ baˬ, dawˇ hk'aˇ laiˉ maˬ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, laiˉ maˬ cawˬ ve g'a coꞈ daꞈ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ve chi kaꞈ k'awꞈ g'a nyi leh, teˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e paw daꞈ ve kaꞈ g'a na ve, teˇ maˬ le le yehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ na ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le tawˇ yaw hpawˇ maˇ heˆ k'o awˬ hkawˇ yaw htaˇ g'a na daꞈ ve mehˍ. Oˇ hk'e te laˇ k'o nyi a sheˍ, teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ laiˉ ceuˬ chi teˇ maˬ teˇ maˬ tiˉ awˬ lawn kaꞈ laiˉ hk'aˇ te g'a ve. Nyi a taꞈ sheˍ, chaw hk'aˬ lo ngaˬ hui nyiˇ caˆ shehˆ caˆ cawˬ na maˇ sheˍ. Awˇ, เชียงดาว, k'e gaˇ k'o chaw kaꞈ chehˇ ve mehˆ tehꞈ chi mawˇ taˆ taˆ oˇ ve taˆ la kuiˬ teˇ caˆ kaꞈ hpehꞈ, chaw teˇ caˆ kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ caˆ cawˬ sheˍ laˇ, hehˉ puiˉ hk'aw ve cawˬ laˇ. เชียงดาว k'e ve cawˬ ve nyi a. Hk'aw teˇ caˆ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ aꞈ. Nawˬ k'e gaˇ ve hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ yanˇ hk'awꞈ ma cawˬ le, awˬ g'aˇ hk'awꞈ ma g'a peuˬ le. Oˇ, hehˉ puiˉ hk'aw yaꞈ k'aw nawˬ kaˇ kaꞈ maˇ ciˇ yaˇ, yaꞈ k'aw juˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˆ laˇ. Yaꞈ k'aw juˇ kaꞈ hpehꞈ ve, mawˬ htawꞈ ciˇ kaꞈ hpehꞈ, kaˇ kaꞈ ciˇ kaꞈ hpehꞈ ve, mehˆ hk'aw hehˉ puiˉ hk'aw teˇ caˆ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve, hk'aˬ teˇ caˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nyi sheˍ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ k'o teˇ geh oˇ เชียงดาว awˬ yanˇ cawˇ cawˇ teˇ naˍ riˍ hk'aw ceh gaˬ tuˬ k'o nawˬ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Hehˉ puiˉ hk'aw k'ai maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ k'aw juˇ maˇ hpehꞈ. Kaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ puiˉ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ geh laˇ k'ai k'o teˇ naˍ riˍ teˇ g'a tawˆ e htaˇ teˇ pa teˇ teˇ naˍ riˍ hk'aw ceh g'a gaˬ g'a ve. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ g'a ca ve teˇ geh aˬ htoꞈ ma te kaꞈ le. Shehˍ k'ai shehˍ hpaˇ hui ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ g'a na. Chi hk'e te k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui lehˬ bon lawˬ ve yaꞈ dawˇ hk'aˇ ca ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw loˍ laˇ, nyi a kehˉ a shiˍ ve chaw mvuhˇ yeˬ nehˉ ca maˇ g'a, mvuhˇ yeˬ hpawˇ mvuhˇ a hpawˇ le hk'aˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ shawˉ oˇ k'e k'o nyi, chi kaꞈ g'a mvuhˇ yeˬ hpawˇ kaꞈ g'a na ve hk'aˬ hk'e hpawˇ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chi kaꞈ g'a awˬ yanˇ g'a cuˇ ve leh dawˇ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ yanˇ g'a yuˬ ve chi teˇ pawˆ teˇ taˇ keˍ mehˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ k'o a jaˇ ve laˇ awˬ yanˇ te laˇ ve, teˇ naꞈ kanˉ hk'a gu ve maˇ te ve chi pa haˉ cawˬ ve laiˉ pawˆ k'o, teˇ pawˆ teˇ te k'ai ve law. Yaꞈ nyi jehˬ daꞈ leh shawˉ teˇ shehˉ k'o te ve ngaˬ hui te maˇ g'a oˇ hk'e le. Ngaˇ ha pa kawꞈ ha pa maˇ te laˇ k'o te maˇ g'a ve chi beuꞈ maˇ ve awˬ lawn k'o, teˇ yanˇ le le te keu peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ gu a nyi awˬ yanˇ a ciˉ yuˬ leh k'o dawˇ hk'aˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve mehˍ. Awˬ yanˇ a ciˉ yuˬ ve law chi teˇ maˬ te tuˬ kanˉ dawˇ hk'aˇ ca leh bon lawˬ leh law nyi. Awˬ baˬ hpawˇ chaw kaꞈ na nyi hpehꞈ ve chi hk'e hpawˇ te puiˉ jaˇ ve chaw cawˬ ve. Nyi nehˉ k'o yaˇ nehˬ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ nyi ma G'uiˬsha k'awꞈ la tuˬ, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw te maˇ g'a ngaˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw oˇ yaˇ nehˬ awˬ moˍ taˆ taˆ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ cawˬ ve, YFC laˇ, YWAM laˇ, Campus Crusade laˇ cawˬ ve yaꞈ yawˇ yaˇ nehˬ k'o hk'a dehꞈ teˇ pawˆ teˇ bon hkawˇ maˍ leh yaˇ nehˬ nyi ma hk'aw cawˇ teˇ g'a tuˬ, teˇ pawˆ oˇ hk'e g'a cuˇ ve yoˬ. Nyi a nyi teˇ pa laˇ nawˬ hui kaꞈ oˇ ve ดนตรี chi, ดนตรี music hpawˇ kaꞈ oˇ nehˉ te maˇ g'a law shu g'a cuˇ ve nyi yaˇ nehˬ awˬ pon. Chi hk'e kaꞈ teˇ naꞈ g'a gu k'o te g'a ve, nehˉ te maˇ g'a kaꞈ te g'a paˍ cawˬ k'o te g'a ve chaw kaꞈ g'a cuˇ ve teˇ maˬ chi g'a taˇ chiˇ baˬ le. Kanˉ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ ca htaˇ k'o hk'e g'a te ve mehˍ. Hk'e te leh, dawˇ law kuiˬ cawˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ hk'aˇ teˇ geh ca hpfuhˆ leh g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chi g'a te ve mehˍ. Te hk'aˇ hk'aˬ hk'e le. Te hk'aˇ hk'aˬ hk'e le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ te hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o nawˬ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ceh g'a yehˇ kaꞈ g'a keu ve yoˬ. Hpu shi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'awꞈ ma g'a yehˇ ve oˇ kaꞈ g'a keu ve mehˍ. Leh a shu le te paˍ te shehˍ ma chi kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a keu ve ngaˬ hui k'oˆ taˍ ve a ma teˇ hkui awˬ lawn teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ ngaˬ hui te taˍ ve chi htaꞈ na nyi tuˬ le. Chi pa taw te hk'aˇ ca laˇ k'o nyi a shu le g'a te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve leh hk'aˬ htaˆ g'a te peuˬ cawˇ ve chi g'a keu ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o nyi le awˬ hk'aˇ chi aꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ yehˇ ve laˇ, chaw awˬ g'aˇ yehˇ ve laˇ, nyi awˬ ti kaꞈ g'a cawˬ sheˍ, awˬ yanˇ kaꞈ g'a ta ve hk'a peu-eˬ chi, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o te maˇ g'a yaˇ. Hk'aˬ hk'e te ve awˬ hk'aˇ te laˇ k'o le. Chi pa taw, kanˉ teˇ ceuˬ le le dawˇ law kuiˬ cawˬ hk'awꞈ nawˉ, dawˇ hk'aˇ ca hk'awꞈ nawˉ te hk'aˇ g'a keu ve mehˍ. Teˇ ceuˬ ceuˬ k'o teˇ pawˆ teˇ te maˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ceh te maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ te loˆ loˆ g'a te ve, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ g'a te ve, awˬ lawn chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ teˇ pawˆ tiˉ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ g'a te puiˉ, teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ laˇ, maˇ heˆ k'o teˇ ha pa teˇ pawˆ laˇ kaꞈ g'a te puiˉ mehˍ. Chi pa taw, g'a cuˇ caˇ ve hk'aw lo g'a nyi ve teˇ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o, teˇ pawˆ ceh maˇ hpehꞈ. Maˇ awˬ ve chi teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a te ve awˬ chi biˇ la htaˇ hk'a gaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ k'o, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ kaꞈ yehˇ la ve cawˬ ve chi biˇ la tuˬ. Nyi ngaˬ hui bon yehˬ te ve te laˇ k'o, nyi teˇ tiˉ te maˇ g'a yaˇ ceh. Laiˉ hk'awꞈ g'a gu ve, gu ve ceh kaꞈ, leh k'awꞈ te htaˇ k'o teˇ hk'awꞈ ceh laˇ, 10 ha pa hk'aw ceh te peuˬ laˇ k'awꞈ cawˬ ve nyi. Chi kaꞈ g'a gu ve hk'aˇ, chi htaꞈ dawˇ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui sheh k'ai hpawˇ caˉ daꞈ ve chi htaꞈ dawˇ hk'aˇ ca chehˇ ve le. G'a yehˇ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma le te ve k'oˆ laˇ k'o, chi kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a nyi mawˬ tcuh gaˇ ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ henˇ k'ai. Chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ cawˬ maˇ leh chi teˇ pawˆ le, chi sehˉ g'a mvuhˇ teˇ hkui nyi awˬ yanˇ peuˬ ve, chaw teˇ law maˍ leh ngaˬ hui k'o g'a k'o mvuhˇ teˇ teˇ law teˇ k'awꞈ g'a maˍ oˇ ve mehˍ. Chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh sheh k'ai ve uiˍ la mvuh la hpawˇ tehˆ nyi ve mehˍ. Chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ chi sehˉ te leh shawˉ awˬ k'awꞈ g'a nyi. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ sheh k'ai ve chi hk'aˬ ma uiˍ la ve ngaˬ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ a ve sheh k'ai ve aꞈ g'a tehˆ g'a ve mehˍ. Laˇ hkawˇ yaw maˇ k'o, teˇ hkui Htaiˇ hkawˇ kaꞈ ciˇ yehˇ leh yaw le. Nyiˇ a taˍ sheˍ sheh k'ai ve chaw awˬ htaiꞈ kanˇ paˆ aˉ yaˇ sheh caˉ daꞈ ve, chaw teˇ g'aˇ leh sheh k'ai ve chaw awˬ htaiꞈ cawˬ ve chi ngaˬ hui g'a tehˆ g'a ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui sheh k'ai ve kaꞈ, yaꞈ nyi g'a na g'a leh ngaˬ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ ve chi g'a tehˆ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ lonˉ ceh k'oˆ laˇ ve chi awˬ yanˇ chi maˇ cawˬ leh. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ mvuhˇmiˬ hk'oˆ kaꞈ yehˇ ve dawˇ hk'aˇ leh chi beuꞈ สัมมนา teˇ g'uiˬ te k'o, sheh k'ai hpawˇ maˍ laˇ k'o chi teˇ yehˇ chehˇ ve mehˍ. A shu teˇ g'aˇ le awˬ tehˬ awˬ na sheh k'ai paˍ sheh k'ai ma hpehꞈ ve leh, yawˇ sheh k'ai ve chi oˇ awˬ htehꞈ mvuhˬ ve teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o le, hk'a dehꞈ te g'a jaˇ-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Cawˬ ve shu ve kaˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˇ k'awˆ miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ k'o ngaˇ htaiꞈ cawˬ ve tehꞈ a laˇ teˇ hkui nyi tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ a ve teˇ g'aˇ le kaꞈ, ngaˬ kaꞈ ngaˬ nyi mawˬ oˇ kaꞈ g'a tehˆ g'a ve. Chi hk'e maˇ tehˆ g'a k'o ngaˬ hui sheh k'ai ve uiˍ la mvuh la tuˬ te maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw awˬ hk'aˇ lonˉ chi k'oˆ laˇ ve, dawˇ hk'aˇ chi htaꞈ ca g'a htaˇ k'o nyi a taˍ sheˍ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o sheh k'ai ve chaw chi awˬ htaiꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ htaiꞈ awˬ k'o aˉ yaˇ maˇ k'oˆ k'o kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve oˇ kaˬ lo tawˆ la ve mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o yawˇ sheh k'ai ve chi nyi a taˍ sheˍ yawˇ hk'awˇ ceh g'a kaˇ laˇ kaꞈ nehˉ chi yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ gaˇ jaˇ mehˍ laˇ. Teꞈ chiˉ chi hk'e te k'o k'oˆ tuˬ maˇ loˍ mehˍ. Chi teˇ g'aˇ oˇ kaˬ laˬ-oˬ ceˇ k'oˆ laˇ k'o nyi a nawˬ maˇ awˬ ดารา teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ liꞈ hkawˇ k'a paˍ mawˇ suhˍ laˬ laˇ-oˬ, nawˬ maˇ kuˬ k'oꞈ-e dawˬ k'ai ve aꞈ, maˇ heˆ laˇ. Yawˇ k'o nawˬ maˇ shiˍ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ yawˇ shiˍ ve aꞈ teˇ naꞈ kaꞈ, oˇ teˇ g'uiˬ nyi sheh k'ai hpawˇ dawˇ k'ai ve nyi, oˇ lehˬ mvuh jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi, บัตรเชิญ kaꞈ piˇ, liꞈ kaꞈ piˇ, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ piˇ, leh caˇ tuˬ kaꞈ k'awꞈ piˇ caˇ g'awˬ la htaˇ kaꞈ, maˇ hk'e k'e oˇ g'awˬ gui hk'e le g'awˬ k'e kaꞈ oˇ hk'e htaˇ mehˆ k'o maˇ laˬ ve laˇ nyi. Oˇ teˇ g'aˇ ve kanˉ hk'awꞈ k'ai le, oˇ teˇ g'aˇ lehˬ sheh k'ai ve leh naˍ baꞈ ci jaˇ ve nyi. Chi htaꞈ tehˆ gaˇ ve k'oˆ ve maˇ nyi sheˍ. Chi pa taw nyi ngaˬ hui kaꞈ co hpawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. G'uiˬsha hk'aw lo sheh k'ai ve k'oˆ lehˬ, teˇ nyi k'o nawˬ hk'a dehꞈ te k'o chi, awˬ htaiꞈ kanˇ paˆ aˉ yaˇ chi teˇ g'uiˬ nawˬ liꞈ taˇ hk'aw ceh maˇ hpehꞈ mehˍ chi aꞈ. Nawˬ te puiˉ ve ceh maˇ hpehꞈ, ngaˬ bon yehˬ hk'aw lo yehˇ maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma yoˬ hpawˇ co ha kaꞈ g'a daꞈ k'o, k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ shu laˬ ve hk'a suh g'a ve. Chi pa taw chi yoˬ mehˍ ngaˬ hui g'a tehˆ g'a ve awˬ hk'aˇ chi htaꞈ te g'a tuˬ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ taˍ le. Sheh k'ai ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui sheh k'ai ve chaw saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, teˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceh sheh k'ai ve laˇ. Maˇ k'o nyi sheˍ teˇ g'aˇ g'aˇ k'o, teˇ Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw g'a sheh k'ai ve laˇ nyi. Teˇ ceuˬ cawˬ ceh maˇ mehˍ le. Hkriꞈ teˇ Hkriꞈ ve ngaˬ hui hk'aw nyiˇ ceuˬ cawˬ cawˬ leh Hkriꞈ awˇ laˇ, Hkriꞈ ngaˇ laˇ, Hkriꞈ hkawꞈ suhˍ laˇ. Laiˉ chi maˬ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ bon yehˬ. Leh teˇ g'aˇ k'o nyi a taꞈ sheˍ, teˇ hpaˇ hk'aw nyi ve nyi, sheh k'ai shehˍ hpaˇ g'a te ve. Hk'e k'o chi maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le, awˬ htaiꞈ chi le. Leh chi hk'e te g'a ve chaw hk'a dehꞈ dehꞈ k'o nyi a taꞈ sheˍ, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, chaw kaꞈ g'a chehˇ ve chi teˇ pawˆ teˇ shu yawˆ yaꞈ leh chi taˆ a piˇ ve yoˬ a ve aꞈ. Ngaˬ teˇ k'o ngaˬ leuˆ ngaˬ leuˆ k'oˆ teˇ k'o maˇ heˆ heˆ na maˇ shiˍ mehˍ chi. Maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ leh oˇ te tcuh na maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpawˇ lo co hpawˇ lo sheh k'ai ve chi g'a pa daꞈ ve mehˍ. Oˇ laꞈ sheh chiˇ leh leuˆ a ve teˇ htehꞈ G'uiˬsha maˇ oˬ ve maˇ yehˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi sheˍ chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ dawˇ cawˇ leh teˇ teˇ hk'e te ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a g'a ve. Nyi a taꞈ sheˍ awˬ htaiꞈ cawˬ ve nyi a taꞈ sheˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ hk'oˆ teˇ moˍ hk'oˆ nyi ve laˇ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui teˇ hkehꞈ hk'oˆ yaˇ nehˬ hk'oˆ nyi ve laˇ. Ngaˬ hui hpaˇ teˇ hpaˇ hk'oˆ yaˇ nehˬ hk'oˆ nyi ve teˇ g'aˇ laˇ sheh k'ai ve. Chi kaꞈ tehˆ hpehꞈ ve mehˍ. Aˬ meh teˇ hkui awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to tehˆ nyi le. Leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh sheh k'ai hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo chi hk'e hpawˇ ngaˬ hui awˬ lawn sheh k'ai ve maˍ ve hk'aw lo awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ g'a yuˬ ve chi, cuˇ yiˍ hpawˇ awˬ g'aˇ chi ma maˇ piˇ. Kanˉ hpawˇ awˬ g'aˇ chi ma maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aw yonˍ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ oˇ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve mehˍ. Chi loˍ jaˇ. Chi pa taw, awˬ hk'aˇ chi peh jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ca k'oˆ k'o ngaˬ maˇ te laˇ cawˬ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh yawˇ awˬ k'aw tehꞈ awˬ na yawˆ yan g'aˇ va leh G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai k'oˆ teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ gaˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ hkawˇ teˇ geh na laˇ sheˍ. Yawˇ k'oˆ ve ngaˬ hui sheh k'ai paˍ sheh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ kanˇ paˆ cawˬ gaˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ yawˇ hui awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ leh yawˇ hui ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ nyiˉ te ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'o oˇ hk'e te ve, hpu shi yehˇ ve, kanˇ paˆ yehˇ ve, aˬ miˇ yehˇ ve, oˇ hk'e te ve chi maˇ yuˬ ve chaw chi hk'e maˇ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ hui oˇ hk'aˇ suh k'oˆ ve chi beuꞈ ngaˬ hui การเมือง hk'aw chi hkiˇ jaˇ ve, haˉ yuˬ baˬ k'oˆ g'aˇ ve teˇ maˬ yehˇ k'o taˇ te mehˍ. Chi teˇ g'aˇ hpu shi piˇ laˇ leh chi kanˇ paˆ cawˬ leh chi yawˇ hk'e te leh yawˇ a heuˆ leh yawˇ sheh k'ai tcuh k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi, chi g'a taˍ ve mehˍ ngaˬ hui sheh k'ai hk'aˇ k'o yehˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve sheˍ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ g'a te. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ mehˆ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw uiˍ hpehꞈ gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ nawˬ hui ve awˬ ceˬ g'a te ve, jawˇmawˇ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ baˬ hpawˇ chaw jawˇmawˇ te ve, kanˇ paˆ g'a yaˇ g'a chi ngaˬ awˬ hoˉ te tuˬ jawˇmawˇ te tuˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le uiˍ gaˇ mvuh gaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te naˉ, awˬ ceˬ. Teˇ pawˆ maˇ te jaw ve awˬ shu awˬ ceˬ g'a hpfuhˇ maˇ piˇ laˇ kaꞈ maˇ ca te maˇ heˆ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ ceˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ ca ca laˇ k'o awˬ ceˬ chi oˇ htaˇ k'o nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, maˇ tcuh aꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ leh awˬ ceˬ keuˆ la hpehꞈ la ve cawˬ ve, awˬ pa teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, jeˬ chai leh piˇ maˇ g'a ve k'o hk'awꞈ nawˉ teꞈ chiˉ kaꞈ piˇ tuˬ maˇ leh yawˇ awˬ to a shaꞈ chi taˇ leh awˬ ceˬ maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ leh oˇ hk'e ve awˬ ceˬ teˇ maˬ cawˬ ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ htaˇ awˬ ceˬ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ ve a viˆ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ teꞈ chiˉ kanˇ paˆ kaꞈ maˇ cawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ hk'aˇ suh teˇ g'aˇ k'ai ve te ve mehˍ. Oˇ htaˇ a yaˇ yehˇ ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ ve nyi a shaꞈ sheˍ le, awˬ ceˬ te ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ yehˇ ve yaꞈ hk'aˇ te ve chi a shaꞈ taˇ leh ha lehˬ leh awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve teˇ maˬ yehˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Roˉmaꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ nyiˇ ve teˇ yuˬ-e, awˬ ceˬ k'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ le, maˇ te maˇ hpehꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ha lehˬ leh teˇ g'aˇ le le awˬ shiˉ awˬ bon g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ, nehˉ awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve chaw awˬ hk'aw lo chi a mehˍ. Ngaˬ leh ceˇ caˬ yaˇ e ve teˇ g'aˇ hk'a gaˬ yawˇ awˬ pon yawˇ daꞈ la tuˬ maˇ te gaˇ k'o, sheh k'ai ve chaw taˇ te laˇ. Nawˬ maˇ heˆ kuiˬ chehˇ-oˬ ve mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ nyi, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw uiˍ hpehꞈ gaˇ ve, oˇ teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le, chaw ceˬ g'a te ve. Chi teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ chi G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ k'aw lawˉ g'a ca ve, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ awˬ k'aw lawˉ ca k'oˆ ve sheh k'ai ve hk'aˇ k'o, hk'aw ve teˇ htaiꞈ uiˍ gaˇ kanˇ paˆ cawˬ gaˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ chaw awˬ moˍ hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ g'a te ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui awˬ pon yawˇ lehˬ vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ g'a k'awꞈ hpehꞈ ve. Tawˇ hkawˇ teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ teˇ awˬ teˇ mehˍ awˬ ceˬ k'oˆ ve, yaꞈ shu ve uiˍ gaˇ ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, awˬ hoˉ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceˬ g'a te ve, Yeˍsuˆ te ve hk'a shuˍ shuˍ g'a te ve. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a shiˍ leh g'a na g'a ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ta te leh sheh k'ai chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ cawˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ moˍ ve awˬ ceˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te ve chi, a shu yawˇ awˬ pon g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ oˇ teˇ maˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la tuˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e le chi g'a taˍ ve mehˍ. Chi pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui kanˉ te gaˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te ve awˬ hk'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma chi maˇ cawˬ k'o, haˍ jaˇ mehˍ. Chi pa taw chi teˇ hkui awˬ htaiꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ htaiꞈ chi cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ htaiꞈ chi g'a ve chi neˉ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, chaw yaˇ ve chiˇ taˆ laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve, maˇ heˆ k'o chaw yaˇ ve awˬ hk'aˇ teh ve, hk'aˬ hk'e chi hk'e gaˬ oˇ hk'e g'a chehˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ htaiꞈ cawˬ ve pa taw chiˇ taˆ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ aꞈ chi ngaˬ hui Hkriꞈ ve nyi ma oˇ kaꞈ cawˬ k'o, hk'aˬ teˇ htaiꞈ chehˇ kaꞈ paˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ ve nyi ma awˬ ceuˬ chi maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ teˇ htaiꞈ chehˇ kaꞈ nawˬ paˉ cawˬ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ baˬ hpawˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw k'o maˇ yuˬ ve chaw te ve hk'e le, bon yehˬ hk'aw kaꞈ nawˬ oˇ hk'e te k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ hk'aˬ ve teˇ maˬ yehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ ve nyi ma g'a cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ teˇ maˬ yehˇ laˇ kaꞈ nawˬ paˍ e puiˉ ve teˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw chi teˇ hkui cuˇ yiˍ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ca tehˆ nyi laˇ k'o, chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Sheh k'ai ve chi ngaˇ htaiꞈ tehˆ gaˇ k'o, chi g'a tehˆ g'a ve. Laˇ hkawˇ teˇ hkui te laˇ tuˬ le. Ngaˇ htaiꞈ chi nyi chi awˬ k'aw lawˉ teˇ htaiꞈ teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ chehˇ leh mvuh jaˇ ve suhˍ le, hpehˇ neˇ k'o k'oˆ la k'o le, k'oˆ mvuh jaˇ ve. Chi htaꞈ k'o hk'aˬ hk'e te tehˆ leh te laˇ ve teˇ geh nyi laˇ sheˍ le. Mvuh jaˇ ve teˇ htaiꞈ gaˬ k'o, awˬ meh cawˬ ve chaw, Laˇ hkawˇ jaw gaˇ ve chi อิทธิพล k'oˆ gaˇ ve le, hk'aˬ hk'e gaˇ Laˇ hkawˇ. Kanˇ paˆ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ meh ceh kaꞈ hk'aˬ hk'e le, na yuˬ ve shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve, yawˇ k'oˆ la k'o paˉ kaꞈ maˇ cawˬ, chaw chi teˇ g'aˇ k'oˆ la hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ g'a ve. Sheh k'ai ve oˇ teˇ htaiꞈ gaˬ laˇ k'o daꞈ jaˇ ve mehˍ, chi ngaˬ dawˇ law kuiˬ yoˬ. Chi teˇ maˬ mehˍ mvuh jaˇ ve teˇ htaiꞈ yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui Facebook hk'aw awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e le, Mark Zuckerberg meh laˇ. Yawˇ ve awˬ meh ceh k'oˆ laˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le, haꞈ yuˬ peuˬ ve yoˬ. Paˉ maˇ cawˬ yawˇ te laˇ ve le. Maˇ k'o Windows laˇ Microsoft, Bill Gates nyi, yawˇ hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve. Ngaˬ hui chaw ve Asia hpawˇ k'o Alibaba, mvuhˇ hk'e haw ve le, maˇ haw caˇ ve te g'a jaˇ. Awˬ meh ceh kaˇ laˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ peuˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve chi beuꞈ teˇ chiˉ naˍ nyi hkawˇ kaꞈ maˇ loˍ ve 7-Eleven k'oˆ laˇ le. Teˇ teˇ hk'aˬ le loꞈ e gaˇ ve, vuiˬ gaˇ ve, cawˬ tcuh gaˇ jaˇ, ngaˬ yehˬ paˇ kaꞈ oˇ hk'e maˇ heˆ laˇ. Awˬ lawn k'o, 24 naˍ liꞈ hpawˇ ve aˬ, nawˬ caˇ gaˇ nawˬ k'ai gaˇ htaˇ kaꞈ htaˇ kaꞈ oˇ ceh loꞈ e hpehꞈ ve nyi, hk'e te ve le. Oˇ hk'e teˇ htaiꞈ gaˬ laˇ k'o chi nyi, awˬ meh ceh g'a kaˇ laˇ kaꞈ, nyi ma hk'aw kaꞈ jawˬ mehˆ shiˍ kaꞈ hk'e le, oˇ hk'e te haꞈ yuˬ g'a ve. Chi pa taw sheh k'ai ve kaꞈ awˬ htaiꞈ chi mvuh jaˇ awˬ meh a shu teˇ g'aˇ le, awˬ meh ceh g'a kaˇ laˇ kaꞈ awˇ chi teˇ g'aˇ k'oˆ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve. Cawˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e te leh chaw kaꞈ gaˬ tuˬ le awˬ hk'aˇ teˇ hk'e dawˇ nyi le. Leh awˬ hawˉ teˇ htaiꞈ le, awˇ htaiꞈ k'o chaw k'aw lo uiˍ la mvuh la ve chaw ve k'oˆ kuiˬ cawˬ ve le. Uiˍ la mvuh la ve chaw te ve kanˉ te g'a chehˇ ve, ceuˇ caˬ kaꞈ shiˍ sheh k'ai leh uiˍ g'a chehˇ sheˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ teˇ htaiꞈ maˇ gaˬ sheˍ mehˍ. Ceuˇ caˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te g'a chehˇ ve cawˬ ve, kanˉ te g'a chehˇ ve, nawˬ sheh k'ai k'o nawˬ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaꞈ te g'a ve chi chi teˇ maˇ gaˬ sheˍ mehˍ. Awˬ yanˇ g'a yehˇ ve chi gaˬ laˇ k'o nawˬ chi teˇ htaiꞈ maw jaˇ ve maˇ oˬ ve k'o leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ leh, 50 60 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ le, chi teˇ hkui leh yawˇ lehˬ k'ai leh mehˆ hpfuhˇ ca mawˬ piˇ kaꞈ, shu haꞈ yuˬ leh tawˇ ciˉ ciˉ ca yaw kaꞈ, oˇ hk'e ve teˇ htaiꞈ gaˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi kanˉ te chehˇ sheˍ leh kanˉ te g'a chehˇ ve teˇ htaiꞈ, oˇ ve k'o nehˉ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve. Chi teˇ g'aˇ k'o te puiˉ ve, chi teˇ g'aˇ k'o liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve, yawˇ laˬ k'o leh dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve liꞈ hkawˇ k'a ve le, te g'a chehˇ ve tehꞈ nehˉ g'a mawˬ ve. Maˇ k'o yawˇ bon maˍ puiˉ ve yawˇ maˍ laˇ k'o, paˍ maˇ cawˬ ve yoˬ, na haꞈ yuˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi htaiꞈ maˇ gaˬ sheˍ mehˍ. Shehˍ awˇ htaiꞈ sheh k'ai hpawˇ kaꞈ chi hk'e mehˍ. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ sheh k'ai ve te tcuh laˇ k'o, a shu yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve. Naˍ baˬ shehˆ teˇ htaiꞈ chi sheˍ awˬ hawˉ k'awꞈ yaꞈ la sheˍ, yaꞈ shu te g'a leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve chaw te chehˇ ve teˇ htaiꞈ ceh mehˍ. Tcuh piˇ ve hk'e te chehˇ ve, haꞈ shaˉ leh te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ la mvuh la ve ceh nehˉ maˇ shiˍ g'a shiˍ mehˍ chi teˇ htaiꞈ. Maˇ jaˇ ve chaw kaꞈ chehˇ a ve yoˬ. Naˍ baˬ nyiˇ teˇ htaiꞈ le. Naˍ baˬ nyiˇ teˇ htaiꞈ chi hk'aˬ hk'e le. Yonˍ g'a ve, tcuh piˇ g'a ve, cawˬ te chehˇ maˇ heˆ le. Nehˉ yawˇ yonˍ g'a ve pa taw, yawˇ tcuh piˇ g'a ve. Nyi sheˍ nehˉ mawˇ, ngaˬ hui mawˇ meuˇ hk'aw mawˇ caˇ beuꞈ ve cawˇ. Hk'aw teˇ g'aˇ le mawꞈ htawꞈ ciˇ puiˉ ve shiˍ ve yawˇ k'ai gaˬ ve yaꞈ. Chi pa taw yawˇ tcuh piˇ g'a ve. Chi teˇ maˬ ceh le yonˍ g'a ve teˇ htehꞈ ceh mehˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ maˇ shiˍ sheˍ yonˍ g'a ve teˇ htehꞈ ceh yawˇ k'ai g'a k'ai hpehꞈ. Teˇ maˬ yehˇ ve, aˬ meh tiˉ awˬ lawn chi hk'a dehꞈ k'oˆ tuˬ le ngaˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ sheˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ htehꞈ chi awˬ nehˬ jaˇ ve teˇ htehꞈ mehˍ. Chaw awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve chi awˬ kanˉ te tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ liꞈ taˇ cawˬ ve pa taw g'a te-a ve. Yawˇ liꞈ henˇ peuˬ k'o le, ม.6 henˇ peuˬ k'o มหาวิทยาลัย henˇ hpehꞈ ve, oˇ loꞈ ve hpehꞈ ve ceh yoˬ. Henˇ g'a maˇ g'a ve maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ peuˬ chi k'ai le, yawˇ te g'a ve, yawˇ ponˬ aˉ ve oˇ ve chi awˬ chi beuꞈ chaw kaꞈ chehˇ hpehꞈ ve tehꞈ hk'e ceh k'oˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi sheˍ, cawˬ maˇ jaˇ ve chi hk'e yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'o awˬ pa pa taw yaˇ awˬ shinˉ g'a caˇ ve teˇ htehꞈ ceh mehˍ. Te puiˉ maˇ te puiˉ ve yawˇ maˇ ca shawˍ oˇ ve a. Awˬ pa hpu shi cawˬ pa taw yawˇ g'a vuiˬ caˇ, g'a vuiˬ deh-a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ yaˇ hpehꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e ve awˬ shinˉ caˇ pa taw oˇ kaꞈ g'a ve. Chi teˇ htehꞈ mehˍ. Leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ sheh k'ai ve teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ htehꞈ k'ai le. Te puiˉ maˇ te puiˉ maˇ shiˍ. Cawˬ k'aw lo ceuˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ k'o a shu kaꞈ กรรมการ te hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ teˇ htehꞈ iˉ kaˆ tuˬ k'o, oˇ teˇ htehꞈ ceh ve chi. Chi pa taw, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ chehˇ laˇ kaꞈ, a k'aw lo teˇ htehꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ kaꞈ ceh chehˇ ve yoˬ. Mawˇ awˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ครูสมัคร ve yaꞈ, ครูสมัคร ve maˇ heˆ k'o, mawˇ liꞈ hpu henˇ peuˬ aˉ k'o nyi awˬ hk'awꞈ henˇ aˉ k'o ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te tuˬ, maˇ heˆ k'o liꞈ hpu maˍ tuˬ chi a hkaw-anˬ cawˬ ve shuˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o henˇ aˉ mehˆ laˇ. Chi teˇ htehꞈ ceh yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ henˇ aˉ ve la awˬ hk'e. Maˇ heˆ leh k'o chi beuꞈ nyi a taˍ sheˍ, mawˇ ngaˬ hui a pa hpfuhˇ piˇ ve รัฐบาล maˇ k'oˆ, oˇ liꞈ taˇ taˍ ve te ve yoˬ. ปริญญาตรี k'o chi maˇ g'a ve k'oˆ tehꞈ ve mehˆ laˇ. Chi awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ htehꞈ sheˍ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi a taˍ sheˍ, tehꞈ g'aˇ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw kaꞈ lo taˆ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ htehꞈ peuˬ teˇ htehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve a k'aw lawˉ teˇ htehꞈ chaw kaꞈ chehˇ a naˍ maˇ shiˍ. Leuˆ laˇ leh maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ leh kaꞈ cawˬ ve chaw kaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Leuˆ laˇ leh maˇ te maˇ hpehꞈ kaꞈ hk'e te g'a te a pa taw le, ceuˇ caˬ yaˇ hpehꞈ pa taw, chaw kaꞈ g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ yaˇ k'o nyi a sheˍ, nawˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh te daꞈ k'o cawˬ taˆ la hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aw teˇ htehꞈ kaꞈ paˉ maˇ cawˬ sheˍ. Hk'aw teˇ hpawˇ kaꞈ taˆ e g'a ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to tehꞈ nyi gaˇ k'o, ngaˬ G'uiˬsha kanˉ te ve sheh k'ai shehˍ hpaˇ sheh k'ai shehˍ ma teˇ g'aˇ le nyi a taˍ sheˍ, maˇ te maˇ hpehꞈ leh te k'o cawˬ kaꞈ chehˇ ve mehˍ. Maˇ heˆ leh k'o ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi yonˍ g'a leh ngaˬ tcuh laˇ ve cawˬ kaꞈ ceh laˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ g'a taˆ la cawˇ ve shehˆ awˇ ngaˇ chi teˇ maˬ mehˍ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi sheˍ, uiˍ la mvuh la hk'aˇ g'a ca ve hk'aw lo sheh k'ai hpawˇ kaꞈ awˬ htaiꞈ hk'e g'a cawˬ ve. Dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ te laˇ ve Yeˍsuˆ hk'a shuˍ ve, chi kaˇ laˇ ve tehꞈ te te laˇ ve le. Chi lehˬ kanˉ te tuˬ, chi teˇ pawˆ teˇ awˬ meh oˇ ve nawˬ ve ตำแหน่ง ngaˬ ceh yehˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ htaiꞈ mehˍ. ตำแหน่ง yehˇ ve chi nehˬ jaˇ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. ตำแหน่ง k'oˆ k'o nawˬ chi awˬ saˍ laꞈ k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ saˍ laꞈ k'o yaˇ ehˉ saˍ laꞈ te laˇ ve chi teˇ maˬ ceh yoˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ liꞈ hpu peuˬ k'o yaˇ ehˉ saˍ laꞈ g'a te chi awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve yoˬ. Chi mvuh maˇ heˆ sheˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve nawˬ yaˇ ehˉ saˍ laꞈ te kaꞈ chaw g'a chehˇ kaꞈ nyi chaw taˆ e hpehꞈ ve mehˍ. Yonˍ g'a ve yaˇ ehˉ saˍ laꞈ le kanˉ hk'a leh te chehˇ ve leh uiˍ la mvuh la ve yaˇ ehˉ maˍ ve nyi oˇ hk'e hk'a leh teˇ nyi k'o nawˬ bon yehˬ hk'aw ceh maˇ heˆ mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu bon yehˬ hui kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ nawˬ htaꞈ g'a cuˇ g'a maˍ leh shiˍ sheh k'ai laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ ca tuˬ yoˬ. Loˍ jaˇ mehˍ chi beuꞈ. Daꞈ jaˇ ve bon kawˇ kaꞈ nyi chaw kaꞈ chehˇ ve leuˆ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ taˆ e hpehꞈ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ le oˇ hk'e te g'a tuˬ, chi pa taw laiˉ g'aˇ chaw kaꞈ chehˇ leh ce ve maˇ jaˇ mehˍ, maˇ taˆ la mehˍ, cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. Chaw kaꞈ chehˇ leh awˬ yanˇ ceh te soˇ te biˇ aˉ laˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te g'a g'a ve chi maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ g'a na g'a ve nyi sheˍ, awˬ htaiꞈ cawˬ ve sheh k'ai ve uiˍ la mvuh la hk'aˇ shiˍ cuˇ caˇ laˇ sheˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ sheh k'ai chehˇ ve bon yehˬ hk'aw lo, co ha hpawˇ bon yehˬ hk'aw lo sheh k'ai chehˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la tuˬ te laˇ sheˍ. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve, Ngaˬ ceˇ k'oˆ a nyi k'oˆ laˇ ve ce k'o leh, ngaˬ hk'aˬ hk'aˬ chehˇ a le, ngaˬ nyi mawˬ ve a shu yaˇ hk'a tehꞈ k'o, teˇ hkui k'oˆ a nyi mehˍ. Teˇ g'aˇ le le chaw hk'aw lo a shu yawˇ to chaꞈ nyi nyi cawˬ ceˇ caˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve chaw le. Ngaˬ ca nyi k'o, ngaˬ lehˬ hk'e ceh ve mehˍ, teˇ hkui naˍ baꞈ shehˆ teˇ htehꞈ cehˇ ve, tcuh laˇ ve hk'e ceh te g'a chehˇ ve, te chehˇ ve ceh shuˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw taˆ la tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ leh teˇ nyi k'o dawˇ law ve, ngaˬ awˬ meh ceh kaˇ laˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ yonˍ g'a ve, a shaꞈ hpawˇ, cuˇ yiˍ hpawˇ, maˍ hpawˇ, kanˉ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ kaˇ jaˇ ve yoˬ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi nehˉ nyi ma uiˍ leh coˇ caˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ, maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ k'o, chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chi g'aˇ hteꞈ mawˬ leh henˇ yuˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve cawˇ, awˬ hk'oˆ gaˬ laˇ ngaˇ htehꞈ gaˬ laˇ k'o nyi, chi teˇ g'aˇ nyi laˇ k'o a shu kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve, yawˇ awˬ lawn kaꞈ shu shiˍ ve, nehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ shu g'aˇ hteꞈ ca hpfuhˆ ve, hpehꞈ gaˇ jaˇ. Oˇ ceuˬ gaˬ k'o nyi, chi pa taw g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve liꞈ taˇ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ nyi shu yuˬ g'a-o nyi, chi beuꞈ kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve le. Liꞈ hpu maˍ ve maˇ k'oˆ, teˇ hpawˇ le le g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh le, yehˬ k'a hpawˇ kaꞈ haꞈ shaˉ, a shaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ, yuˬ hpawˇ kanˉ hpawˇ kaꞈ haꞈ shaˉ, cuˇ yiˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ ve g'aˇ hteꞈ taˆ la tuˬ ngaˬ cawˬ k'ai chehˇ ve hk'e ceh teˇ hkui ca tehꞈ k'o, chi pa taw k'oˆ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ lonˉ chi sheh k'ai shehˍ hpaˇ sheh k'ai ceh maˇ heˆ, dawˇ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ le hpawˇ yehˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loˍ jaˇ ve awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e le. Awˬ mvuhˇ ma hui peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hpawˇ hui peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ cawˬ leh awˬ pa awˬ e hpehꞈ la leh oˇ hk'e ceh laˇ. Maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi nawˬ oˇ maˇ hpehꞈ leh hpehꞈ ve teˇ maˬ chi, maˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ ve chi. Yaˇ cawˬ k'o awˬ pa k'e mehˍ laˇ, awˬ hpawˇ k'o, awˬ mvuhˇ ma k'o awˬ e hpehꞈ ve. Nawˬ maˇ dawˇ maˇ gaˬ, yaˇ maˇ hu gaˇ maˇ cawˬ gaˇ kaꞈ yaˇ cawˬ laˇ k'o nawˬ awˬ meh g'a mehˍ laˇ. Oˇ kaꞈ ceh hkaˉ k'awꞈ ceh chehˇ a la ve meh nawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e daꞈ jaˇ ve hpehꞈ g'aˇ k'o nyi hk'aˬ hk'e le, yaˇ maˍ g'a ve, sheh k'ai g'a ve, g'aˇ hteꞈ yehˬ k'a uiˍ la mvuh la te g'a ve leh teˇ nyi hk'aw le daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma shu nyi leh henˇ yuˬ tuˬ chi kaꞈ teˇ hpawˇ le kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi a k'oˆ ve, oˇ hk'aˬ yaˇ kaꞈ k'oˆ a paˇ, ngaˇ hkawꞈ hk'awꞈ htaˇ oˇ, oˇ meh naˬ hkuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'aˇ hk'aw le, a hk'aˬ yaˇ teˇ g'aˇ กาแฟ a hkaꞈ a maˇ k'oˆ ve, a hk'aˬ yaˇ haˍ g'awˇ ve chaw mawˇ ceˇ haˉ oˇ ve laˇ, mehˇ faˉ loˍ ca henˇ ve paˆ hk'e te leh กาแฟ te hawˇ ve leh, Htaiˇ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ meh cawˬ, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ kaꞈ awˬ meh cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ mehˍ. Oˇ hk'e te leh nyi, yawˇ lehˬ kanˉ kaꞈ te g'a peuˬ ve hk'a leh uiˍ la mvuh la nyi, shu kaꞈ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, heh puiˉ hk'aw kaꞈ yawˇ geh kaꞈ shu hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca guiˇ la leh กาแฟ awˬ lawn ca henˇ la ve, yawˇ k'ai tuˬ mvuhˇ lawˬ shu yawˇ geh teˇ laˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ. Chi pa taw kanˉ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hpawˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, leh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw kaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ ve chi teˇ maˬ yeˬ mehˍ. Ngaˬ hui hk'aˆ cawˬ k'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ meh bvuhˬ le. Kuˬ tuˬ maˇ loˍ shu laˬ ve aꞈ. Aˬ htoꞈ ma le laˬ laˇ. กาแฟ nyi, shu hk'aˇ shu g'aꞈ ca ve chaw k'awꞈ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve shu laˬ ve aꞈ. Laiˉ kaꞈ k'o kuˬ ve kaꞈ chaw meh, ลดราคา kaꞈ maˇ laˬ sheˍ maˬ. Awˬ yanˇ oˇ hpfuhˇ kaꞈ yawˇ piˇ kaꞈ maˇ laˬ shu. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ daꞈ k'o shu laˬ ve, teˇ hpawˇ le le yehˇ hpehꞈ ve mehˍ chi. Chi pa taw chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai paˍ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve awˬ htaiꞈ taˆ ve k'o ngaˬ hk'aw kaꞈ chehˇ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve kaꞈ awˬ pfuhˇ awˬ piˇ kaꞈ mehˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ shaˍ teꞈ te a shaꞈ maˇ laˇ k'o, henˇ yuˬ tuˬ maˇ daꞈ ve kaꞈ te maˇ jaˇ chi kaꞈ shiˉ la jaˇ mehˍ. Te taw haꞈ shaˉ laˬ ve k'awꞈ ce ve hehˉ jaˇ paˆ. Shaˍ teꞈ g'a te ve. Chi pa taw chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi ceuˇ caˬ awˬ sheh k'ai ve k'oˆ laˇ kaꞈ, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ hk'aˇ g'a ca jaˇ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ te ngaˬ hui kanˉ cuˇ caˇ leh te ve chi aꞈ, g'aˇ hteꞈ g'a te leh le awˬ yanˇ kaꞈ g'a yehˇ ve teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ keu gaˬ la tuˬ, nyi a shu le g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve. Ngaˬ hui saˍ laꞈ laˇ, awˬ hkuiˉ peuˬ chaw kaꞈ taˍ na maˇ shiˍ. Yuˬ g'a leh te laˇ, te maˇ g'a ve na maˇ shiˍ, te awˬ te chehˇ ma awˬ kaˇ awˬ hpehꞈ maˇ hpehꞈ te chehˇ maˇ heˆ, awˬ yanˇ g'a yuˬ ve, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ taˆ la tuˬ, chi teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw teˇ hpawˇ le le dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ taiˍ ve hk'aw lo, ngaˬ hui sheh k'ai ve hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve cawˇ chehˇ gaˇ k'o nawˬ awˬ ceˬ g'a te ve, awˬ ceˬ nyi ma g'a te ve. Chi pa taw awˬ lawn chi ngaˬ hui teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo na g'a tcuh gaˇ jaˇ ve awˬ ceˬ k'oˆ chehˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ htaiꞈ ca maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ g'a na g'a ve lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha nyi ma piˇ laˇ ve hk'e, shu awˬ pon kanˉ g'a te ve chaw oˇ teˇ maˬ leh, uiˍ la mvuh la tuˬ maˇ k'oˆ, chi hk'e chiˇ taˆ laˇ tuˬ chi chaw yaˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ g'a ca. G'uiˬsha chiˇ taˆ laˇ ve htaꞈ g'a ca ve mehˍ. Hk'e maˇ k'o, hiˉ daꞈ ve daꞈ teˇ te cawˬ taˆ ve chaw maˇ heˆ le. Maˇ chehˇ tcuh gaˇ kaꞈ coˇ chehˇ ve te ve cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ k'oˆ la k'o, maˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ kaˇ maˇ daꞈ hpawˇ coˇ chehˇ laˇ ve law, daꞈ hpawˇ maˇ heˆ ve. Naˍ baˬ teˇ yoˬ, yawˇ maˇ daꞈ hpawˇ coˇ taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Chi pa taw hk'aw kaꞈ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ taˆ laˇ ve chi g'a law ve, teˇ pawˆ teˇ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ hk'e te ve yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e le, daꞈ jaˇ Hpiˇliˇpiˆ 2 hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ a kaꞈ, oˇ ve htaꞈ aˉ yaˇ maˇ yuˬ, a yiˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te leh, laꞈ ka hk'oˆ suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, chiˇ mvuh chiˇ uiˍ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ nyi k'o k'oˆ a ve mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le, kuiˬ tcuhˉ teˇ maˬ le teh tuˬ mehˍ yawˇ a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ngaˬ ve Jawˇmawˇ hkanˍ yuˬ tuˬ, chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo chiˇ mvuh laˇ ve chi taˇ dawˇ law mehˍ. Ngaˬ hui kaˇ lo G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ ve teˇ maˬ g'a dawˇ law ve leh, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ taˇ ca k'oˆ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ ve, chiˇ taˆ laˇ ve, oˇ teˇ maˬ g'a law nyi leh nyi ngaˬ hui awˬ ceˬ g'a te ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw k'o, awˬ hoˉ k'o kanˇ paˆ yehˇ ve, g'aˇ hteꞈ shu aꞈ nyiˉ leh awˬ hoˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ hoˉ hpehꞈ gaˇ k'o awˬ ceˬ g'a te ve, uiˍ ve chaw hpehꞈ gaˇ k'o awˬ ceˬ g'a te ve teˇ maˬ teˇ yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ ve, oˇ teˇ maˬ g'a dawˇ law ve. Nyi a sheˍ, dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ cuˇ caˆ k'o leh dawˇ hk'aˇ te laˇ gaˇ ve mehˍ. Hk'aw kaꞈ chehˇ a kaꞈ ngaˬ hui chaw hk'aw lo taˆ e g'a ve, nehˉ cuˇ caˇ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ ve pa taw, nawˬ meh ceh k'oˆ laˇ kaꞈ, shu yawˆ yaˍ ve chiˇ mvuh leh, nawˬ htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve tehꞈ chehˇ g'a nyi ve. Chi pa taw ceˇ cawˬ hk'aw loˍ jaˇ chehˇ ve mehˍ. Chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve laˇ awˬ yaˇ lehˬ, teˇ nyiˇ shehˆ teˇ nyiˇ shehˆ yoˬ mehˍ. Awˬ ngaˇ haꞈ jaˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Htaiˇ chaw kaꞈ mehˍ, teˇ nyiˇ shehˆ yoˬ. Te chehˇ a mawˬ, tcuh chehˇ a mawˬ, awˬ htaiꞈ liꞈ hpu peuˬ leh maˇ k'oˆ, kanˉ g'a leh te chehˇ mawˬ, kanˉ cawˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma te maˇ ceh maˇ uiˍ la mvuh la ve, haꞈ jaˇ. Teˇ nyiˇ shehˆ teˇ maˇ jaˇ mawˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ ngaˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ law, g'aˇ hteꞈ taˆ la tuˬ, chi cuˇ caˇ k'oˆ leh le ngaˬ hui kanˉ te hpawˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve, teˇ hpawˇ le le yehˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ shawˉ liꞈ sa taˇ teˇ maˬ g'aw ve chi k'ai, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ 16 hk'awꞈ ve ceˇ, PhD kaꞈ shehˆ maˬ henˇ peuˬ ve, teˇ g'uiˬ yuˬ ve le bawˇ yuˬ ve naˉ, shehˆ maˬ henˇ peuˬ leh teˇ pawˆ teˇ yawˇ meh 10 hk'awꞈ ceh บริษัท kaꞈ laiˉ maˬ te awˬ lawn ceh k'o yoˬ. Oˇ tuˇ shu na nyi le le k'ai te g'a ve le, 16 hk'awꞈ ve yaˇ nehˬ PhD liꞈ taˇ PhD g'a gaˇ k'o nawˬ ปริญญาตรี henˇ peuˬ leh โท g'a henˇ leh, PhD ngaˇ hk'awꞈ hk'e g'a henˇ ve mehˍ. Shehˆ maˬ g'a ceh oˇ kaꞈ k'ai te ca ve leh maˇ sheˍ le. Hk'a ceuˬ jaˇ ve leh dawˇ nyi k'o le leh oˇ hk'e te g'a awˬ hk'aw lo 10 hk'awꞈ ceh kaꞈ nyi บริษัท kaꞈ shehˆ maˬ te g'a awˬ lawn ceh k'oˆ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi lehˬ, oˇ ve htaiˇ kaˇ ศักยภาพ k'oˆ chi, nehˉ chi taˇ yuˬ ce k'oˆ gaˇ ve, piˇ laˇ chi g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve lehˬ, shiˍ hpawˇ, te puiˉ hpawˇ, yaw puiˉ hpawˇ g'aˇ hteꞈ g'a hpaw leh g'a henˇ g'a jawˬ ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ k'o maˇ taˆ la mehˍ. Chi beuꞈ ngaˬ hui ceuˇ caˬ hk'aw kaꞈ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, iˍ daꞈ ve hk'e le kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Leh heuˆ gaˇ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve, te puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'aw teˇ ceuˇ caˬ kaꞈ law ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ ceh teˇ g'aˇ jaˇ ve k'oˆ ma, liꞈ taˇ maˇ jaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ ve maˇ k'awꞈ cawˬ k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve nyi chi kaꞈ, chi pa taw loˍ jaˇ ceuˇ caˬ kaꞈ teˇ awˬ te chehˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ caˬ hpawˇ uiˍ la ve chi haꞈ jaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve hk'aw lo chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve mehˍ. Awˬ lawn chi htaꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi sehˉ k'oˆ ve hk'aw lo teˇ nyi law k'awꞈ k'oˆ leh le jaˇ chi teˇ maˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui kanˉ te ve hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ g'a cuˇ caˇ leh g'a te ve mehˍ. Sheh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ le le, sheh k'ai ve chaw nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Dawˇ hk'aˇ lonˉ ceh teˇ g'aˇ le hpawnˬ daꞈ ve k'oˆ nyi teˇ pawˆ le le chi awˬ lawn hpawnˬ daꞈ ve g'a cawˬ ve, awˬ nyi awˬ yaˇ g'a te mehˆ laˇ, awˬ ti kaꞈ g'a k'oˆ ve, leh dawˇ law kuiˬ maˇ k'oˆ le, g'a cawˇ ve laˇ, dawˇ law leh g'a gaˬ cawˇ ve chaw. Oˇ kaˬ lo hpawnˬ daꞈ kuiˬ gaˬ cawˇ ve chaw k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ hpawnˬ daꞈ ve te k'o kaꞈ k'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aˇ te k'o uiˍ la mvuh la hk'aˇ g'a ca ve mehˬ. Awˬ lawn g'a teh ve, hpawnˬ daꞈ laˇ k'o ponˬ taˉ ve awˬ lawn yaꞈ nyi g'a k'oˆ daꞈ cawˇ laˇ. Awˬ lawn awˬ suhˉ teˇ taˇ k'oˆ mehˬ. Awˬ ponˬ aˉ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ peuˬ peuˬ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ kuiˬ ve taˇ maˇ jaˇ. Chi pa taw ponˬ taˉ ve awˬ lawn kaꞈ g'a chaꞈ nyi leh g'a k'oˆ daꞈ ve, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ ve chi hk'aˬ ma awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve, shawˉ teˇ pawˆ k'o k'awꞈ shaˉ tuˬ maˇ heˆ leh k'o gu cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o shawˉ teˇ pawˆ k'o chi hk'a leuˉ leh k'awꞈ te g'a tuˬ kaꞈ nyi ponˬ aˉ ve lawn kaꞈ g'a chaꞈ nyi g'a dawˇ nyi ve mehˬ. Leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn chi beuꞈ ngaˬ hui kaꞈ g'a nyi leh hk'aˬ hk'e ve kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve teˇ ceuˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui kaꞈ awˬ lawn g'a dawˇ nyi ve. K'oˆ gaˇ k'o hpawnˬ daꞈ ve ngaˬ hui sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo g'a shiˍ cawˇ ve chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ g'a dawˇ nyi tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'aˇ lonˉ ceh le leh awˬ kaꞈ nu kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw hpawnˬ daꞈ ve hk'e te laˇ k'o nyi a sheˍ ngaˬ hui awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˆ teˇ maˬ hk'aw ceh k'o te sha jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ vuiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a k'oˆ g'a te daꞈ leh awˬ yanˇ chi le. Awˬ hk'aˇ lonˉ ceh ngaˬ hui sheh k'ai ve hk'aw lo g'a nyi ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ te kaꞈ yoˬ mehˬ. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ hk'aw hk'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpawnˬ daꞈ gaˇ meuˇ hk'aw ca hpawnˬ daꞈ k'o, oˇ ve yehˇ tuˬ hpu kaꞈ maˇ ve mehˬ. Mvuhˇ iˉ kaˆ ngaˬ nawˉ poˍ suhˍ awˬ k'awˇ ceh ca chehˇ gaˇ k'o le, te haˉ ve hk'aw ma hk'aw ma, oˇ ve kaꞈ nawˬ aˉ g'a te. Yaꞈ hk'aˇ g'a leuˆ ve awˬ te kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˬ. Hpawnˬ daꞈ ve chi nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ leuˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Teˇ pawˆ k'o mvuhˇ cha awˬ jaˇ kaꞈ jeˬ daꞈ maˇ g'a mehˬ. Kaˆ jaˇ kaꞈ jeˬ daꞈ maˇ g'a hk'aˬ hk'e le chehˇ sha lawˬ. Cawˬ suh k'o kaˇ yehˇ maˇ jaˇ zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ meuˉ kaꞈ cheˇ k'ai ve le. Hpeuˇ hawˬ hpeuˇ lawˬ laˇ hawˬ laˇ lawˬ ve, cheˇ teˇ k'ai taˇ hkui a oˇ k'awꞈ hpeuˇ pehˍ jaˇ la awˬ hk'aw na g'a hpeuˇ teˇ tawˆ k'ai k'awꞈ zuhꞈ sheˍ oˇ, cheˇ k'ai ve, oˇ hk'e k'awꞈ hk'e ca jehˇ g'a le g'a. Chi kaꞈ le hk'e ponˬ htaꞈ leh kaꞈ hk'aw kaꞈ le awˬ ti daꞈ ve, teˇ geh co daꞈ kuiˬ le chi kaꞈ g'a ca ve mehˬ. Leh dawˇ law, dawˇ law mehˬ, dawˇ law mehˬ, dawˇ law leh gaˬ la ve chaw, gaˬ la tuˬ chaw le a shu le. Chi kaꞈ teˇ naꞈ g'a k'oˆ leh g'a k'oˆ daꞈ ve. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aˇ lonˉ ceh k'oˆ laˇ le, ceuˇ caˬ uiˍ la mvuh la ve leh cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ maˬ uiˍ la mvuh la ve a yaꞈ shu ve te leh, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ cawˬ ve chi g'a na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi a sheˍ. Teˇ g'aˇ le le g'a cuˇ caˇ ve mehˬ. A shu le g'a cuˇ caˇ chehˇ ve a k'aw lawˉ teˇ moˍ, co a hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ moˍ, awˬ g'a piˇ laˇ gaˇ ve, awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ kanˉ te paˍ leh ceuˇ caˬ awˬ yanˇ shehˆ moˍ ngaˬ hui ceh sheh k'ai ve k'o teˇ moˍ tiˉ shawˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ceuˇ caˬ yaˇ teˇ moˍ hk'a peu-eˬ chi a shu yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve chi g'a te ve mehˬ. Sheh k'ai paˍ k'oˆ leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ sheh k'ai paˍ hk'a teˇ a hkaw-anˬ cawˬ ve yawˇ tiˉ te leh maˇ hpehꞈ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, sheh k'ai paˍ hui kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ g'a cuˇ caˇ ve nyi a sheˍ. Co hpawˇ hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha htaꞈ yonˍ yeˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a maˍ g'a henˇ yuˬ ve, maˍ ve ceh maˇ hpehꞈ mehˬ. G'aˇ hteꞈ g'a henˇ sheˍ maˍ tuˬ kaꞈ, chi pa taw liꞈ k'oˆ chi hk'awꞈ hpawˇ chi maˇ g'aw ve, liꞈ hpu ji maˇ g'aw ve, teˇ ha pa hk'awꞈ nyiˇ k'oˆ g'aw cawˇ le, nyiˇ ha pa hk'awꞈ nyiˇ k'oˆ g'a cawˇ le, awˬ suhˉ awˬ suhˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a g'aw g'a henˇ ve mehˬ maˍ paˍ hui kaꞈ. Hk'e mehˆ k'o maˇ lawꞈ mehˬ nawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve ceh teˇ maˍ la ve mehˬ. Awˬ leuˉ awˬ shiˍ hk'awꞈ ma leh awˬ suhˉ loꞈ la cawˇ ve. Chi pa taw maˍ shehˍ hpaˇ co hpawˇ lo le sheh k'ai shehˍ hpaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve. Oˇ teˇ maˬ nyi yawˇ g'aˇ hteꞈ te ve hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ uiˍ la tuˬ g'a cuˇ caˇ ve. Nyi awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ sheh k'ai shehˍ hpaˇ teˇ moˍ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha hk'aw yonˍ yeˬ ve g'a te ve hk'aw lo a shu yawˇ kanˉ yawˇ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve mehˬ. Ponˬ taˍ ve nyi ve chi beuꞈ nyi leh awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ g'a henˇ ve hk'aˬ hk'e te leh bon yehˬ chi teˇ maˬ sheh k'ai ve hk'aw lo uiˍ la tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve. Leh oˇ hk'e te ve hk'aw le, awˬ moˍ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui te ve pa taw, uiˍ la mvuh la tuˬ g'a cuˇ caˇ ve. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ moˍ ceuˇ caˬ awˬ yanˇ kaꞈ mehˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh chehˇ ve chi, hpoˆ henˇ ve hpoˆ chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ moˍ teˇ ve mehˬ ngaˬ hui. Leh a shu teˇ moˍ kanˉ te laˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh tiˉ tehꞈ g'a na g'a ve ceuˇ caˬ awˬ yanˇ kaꞈ yoˬ mehˬ. G'uiˬsha hk'aw lo g'a yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai ve chaw hui hk'aˇ suh g'a g'aꞈ k'ai leh awˬ g'aˇ g'a piˇ ve maˇ k'oˆ, sheh k'ai ve hk'aˇ suh teˇ geh g'a te k'ai ve mehˬ. Oˇ hk'e te k'o ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ lonˉ teˇ maˬ tiˉ yoˬ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ te ve kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ te kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ k'o nyi ngaˬ hui g'a coꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ, teˇ geh g'a te tuˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ hpaw laˇ ve htaꞈ chi ngaˬ hui g'a na g'a ve. Chi pa taw, nyi a taꞈ sheˍ. Aˉ nyi teˇ pawˆ g'aw k'ai ve, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw gaˇ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10:31 hk'e te leh, nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ, dawˇ hk'aˇ yehˇ gaˇ ve chi hk'a peu-eˬ k'oˆ leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ yanˇ, ceuˇ caˬ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yuˬ ve chi suhˉ nyi ceh maˇ heˆ mehˬ. G'uiˬsha kanˉ te ve suhˉ nyi ceh maˇ heˆ mehˬ. teˇ nyi le le mehˍ. Leh G'uiˬsha kanˉ te ve chi teˇ ceuˬ le le hpawˇ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ yaˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve chi bon lawˬ ve ceh maˇ k'oˆ mehˍ chi. Nawˬ ve awˬ to a shaꞈ, nawˬ nyi ve awˬ ha, nawˬ na ve awˬ hkawˇ, nawˬ caˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ k'ai ve awˬ te hk'a peu-eˬ yoˬ. Nawˬ caˉ daꞈ ve chaw hpawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ yehˇ ve, shiˉ nyi shiˉ peuˬ teˇ nyi shehˆ te hkawꞈ nyi shiˉ nyi hk'a peu-eˬ nyiˇ chi awˬ naˍ leh ve a shaꞈ teˇ co-e ve k'oˆ ve mehˍ chi g'a te ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ ngaˬ hui hk'e g'a te ve, chaw maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ awˬ to awˬ pon awˬ bon htaꞈ maˇ g'a ca leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ ca ve, Caˇ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ hk'e te k'oˆ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, chi hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Heˍlaˍsaˆ chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hkui hteˆ poˬ k'ai tuˬ taˇ te. Chi teˇ maˬ yehˇ ve chi ngaˬ hui laiˉ ceuˬ k'o, te hpehꞈ ve, caˇ hpehꞈ ve, k'ai hpehꞈ ve, nyi hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve chi G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a laˇ ngaˬ hui caˇ leh dawˬ leh te leh k'oˆ k'o, chi pa taw ngaˬ hui nyi a laˇ sheˍ. Shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw sheh k'ai paˍ sheh k'ai ma leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ ceuˬ le te hpawˇ kaꞈ, uiˍ la mvuh la hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, leh oˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi awˬ ceˬ g'a te ve leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve chiˇ taˆ laˇ ve chaw yaˇ ve hk'aˇ suh mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui maˇ ca mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chiˇ taˆ laˇ ve oˇ teˇ maˬ g'a ca ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ na g'a ve hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le uiˍ la mvuh la tuˬ teˇ hk'aˇ k'o g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ taˆ laˇ tuˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e hk'a dehꞈ te g'a leh g'aˇ hteꞈ maˇ la k'o, yaꞈ sheˍ teˇ nyi hk'aˬ hk'e le ngaˬ lehˬ shu teˇ g'aˇ kaꞈ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ, awˬ meh ceh awˬ lawn ceh g'a kaˇ kaꞈ shu dawˇ leh shiˍ g'a tuˬ kaꞈ, oˇ teˇ maˬ hk'a gaˬ ngaˬ hui dawˇ law leh G'uiˬsha chehˇ leh kanˉ te sheˍ tehꞈ k'oˆ leh chi teˇ yanˇ chi hk'e awˬ g'aˇ